erschienet em Dunkel, Zion verkündigt, bald es vorbei. Freude verheißt ein Heil ist gefunken, göttliche Liebe leitet den Stein. Sieh, sieh, es läutet auch dir. Sieh, sieh, es läutet auch mir. Siehe, das Licht, das herrliche Licht, das Licht, welches allen erschien. Jesus als Licht der Menschheit gegeben, wandelt in Freude, Sorgen und Leid. Er ist der Weg, die Wahrheit, das Leben, macht uns zum Erbe droben bereit. Sieh, sieh, es läutet auch dir. Sieh, sieh, es läutet auch mir. Siehe, das Licht, das herrliche Licht, das Licht, welches allen erschien. Blick ich auf ihn, so weichen die Sorgen, fürchtet der Feind mich, hält seine Macht. Nehme ich ihn, so bin ich geborgen, denn bei den Herrn, da gibt's keine Nacht. Sieh, sieh, es läutet auch dir. Sieh, sieh, es läutet auch mir. Siehe, das Licht, das herrliche Licht, das Licht, welches allen erschien. Waut es Gott sien Wajch von auntrakjen? Onse Mooden un onse Räden, dee well ekj vondoag nich soo huach häwen. Un mie jankat een aundra Wajch to räden von auntrakjen. De Moode, de Räajlen, de Ordninjen, de Aunjewanheiten, waut wie haben, dee woa wie een bät toch loten. Un dan woa wie mol kjikjen, woo mott een Christ aunjetrocken sennen. Vondoag woa wie dolla doavon räden, von woo wie christlich auntrakjen doonen. Wuarom räd ekj von dise Dinja? Well, ekj weet daut wie sent veschieden, wie haben veschiedne Kulturen, wie weeten väle Gemeindes, dee sent äwen, dee trakjen sikj veschieden aun. Un soo es de utalje Jeschicht, oba weet jie waut, wan wie räden von christlich auntrakjen, dan mott eemol räd wie nich von ons Kjarpa auntrakjen. Dan räd wie von ons ennalja Mensch auntrakjen. Woo well wie däm auntrakjen? Un wie finjen Bibelvarsch doavon, jo? Wie finjen Testament väl Varsch von auntrakjen. Un dit haundelt sikj aul om daut ennalje Poat, woo doo wie daut auntrakjen? Nich onbedinjt bloos von buten. Un wan wie kjikjen ons waut auntrakjen, wan wie something auntrakjen, waut lenja es aus bloos opp dise Ieed. Soo, dit haundelt sikj om something auntotrakjen, waut enne Eewichkjeit nenjeit, en ons Läwen nenjeit, nich bloos nu opp Vieresch, waut werkjlich opp een eewjet Läwen es. En aundre Wieed, wie wellen ons jeistlich auntrakjen, jo? Wan wie ons wellen jeistlich auntrakjen, dan kjikj wie no sest waut aus no ons Kjarpa. En Kolossa 3, Varsch 9, doa rät et noch von uttrakjen. Doa sajcht et, wie sellen onsen oolen Mensch uttrakjen. Soo, waut meent daut, wan wie ons oolen Mensch uttrakjen sellen? Jo. Soo, daut meent, wie sellen ut ons Kjarpa ruttrakjen. Wie kjennen sajen, dän oolen Ekj-Mensch, miene Ekj-Natua, dee sell wie rutdoonen, uttrakjen. Un waut es daut uttrakjen? Well, dan kjenn wie sajen, dee Woakjen, waut von de fleeschelje Mensch komen. Daut doll woaren, daut beleidicht woaren, daut nekschen un aul dise Dinja, dee sell wie uttrakjen. Un de 10. Varsch sajcht, un dan trakjt däm nieen Mensch aun. Soo, met waut sell wie däm nieen Mensch auntrakjen? Wie kjennen hia tweealei nämen. Een Dinkj es däm nieen Mensch auntrakjen. Un daut aundre es, ooda ekj kaun sajen, däm nieen Mensch nennämen. Un daut aundre kaun ekj sajen, däm nieen Mensch auntrakjen. Un dit es, wua wie ons wellen een bät nu aun nenloten, wan wie dän nieen Mensch wellen auntrakjen, Daut es soon Mensch, waut ernieet woat. Daut es nich een Mensch, waut bloos sikj eemol auntrakjt, dan es dee aunjetrocken. Dän woat ernieet un däm woat aunjetrocken doano, aus wie Erkjantnis kjrieen von däm, wäa ons jemoakt haft. Soo, wan wie dit wellen een bät en een Plekj ooda vestonen kjennen, dan bruck wie aun ons Hoat, kjenn wie sajen, aun ons Läwen, doa bruck wie soone Dinja auntotrakjen, waut eewich sent. Toom Biespel de Frucht von däm Jeist, kjenn wie sajen, daut sent eewje Dinja, waut wie ons auntrakjen doonen. Daut haft to doonen met Leew, daut haft to doonen met een Fräd, met eene Freid, met eene Jeduld un waut äwrich haft fa Menschen. Daut sent Dinja, waut wie ons wellen auntrakjen. Un dan, wan wie ons auntrakjen doonen, doano aus wie seenen kjennen, daut wie motten, von däm, wäa ons jemoakt haft, dan trakj wie ons soo aun, fa waut wie bejäajnen wellen. Soo, waut es daut, waut du bejäajnen woascht ooda west en dien Läwen, en dise Welt? Wie weeten daut, daut de oole Mensch, daut es eene weltliche Natua, een weltlichet Ekj, kjenn wie sajen, eene Ekj-Natua es waut et es, dee sell wie uttrakjen. Un dan well wie ons something else auntrakjen, waut es daut? Daut es daut, waut en de Eewichkjeit nenjeit. Soo ons Läwen. Wan wie räden von Hoaten, dan well wie räden von ons Läwen. Wan daut Hoat es, waut dän Kjarpa aum Läwen helt, un de Jeist Gottes es, waut onse Seel, ons jeistlich aum Läwen helt. Un dan well wie ons jeistlicha Mensch, ons jeistlichet Läwen, kjenn wie sajen, daut well wie auntrakjen met Leew un met Fräd un met Freid. Un wie kjennen mea wieda sajen, ekj woa dise dree, oba daut well wie aunjetrocken sennen. Un wan ekj nu wudd froagen, best du aunjetrocken? Met Fräd, met Freid un met Leew. Es die daut goot jenuach, soo aus du aunjetrocken best? Un dit es een Auntrakjen, waut opp eewich es. Dit es een Auntrakjen, waut die woat nom Himmel brinjen. Daut es gaunz aundasch, aus woo du dien Kjarpa auntrakjen deist. Un ekj well junt nich auflieren dän Kjarpa auntrakjen, ekj well junt nich sajen, et helt sikj krakjt jlikj woo. Dän Kjarpa von buten, doa woa wie lota noch bie aunkomen, daut es uk wichtich, woo dee aunjetrocken woat. Oba dee saul aunjetrocken woaren von buten, doano aus wie von bennen sent. Un wan wie nich sent von bennen aunjetrocken met dise Frucht von dän Jeist, dan halpt die daut utalich nich sea väl, äwa un goot auntrakjen. En Varsch 12, doa sajcht et, wie sellen ons auntrakjen soo aus Heilje. Waut meent daut? Soo aus Reinjewoschne. Soo, nu es noch een Dinkj, soo wan wie wellen dise Leew un Fräd un Freid auntrakjen en ons, dan bruck wie kloa haben, daut wie sent reinjewoschen. Dise Leew un Fräd un Freid kjemt nich toop met doll un vegrunzt un beleidicht. Soo doawäajen mott wie dee dree Dinja uttrakjen, om daut et aundre kaun bennen sennen. Un wie sent rutjewält ut dit Jriese, kjenn wie sajen, ut de wutje Natua, un en kloaret Läwen nenjewält, jo. Un doa bennen, doa hab wie een Erboarmen. Hia es aul een bät. Soo trakj die aun aus eene reine Persoon, daut du een Erboarmen hast äwa aundre, waut äwrich hast fa aundre, un daut du frintlich best to aundre, un daut du deemootich best fa aundre, un daut du jeduldich best to aundre, un uk sanftmootich. Daut meent, woo saul ekj daut sajen? Schekjlich räden, jo? Schekjlich sennen to de aundre Persoon. Biem 14. Varsch sajcht et: "Un dan sent wie met Leew erfelt, un dit es een volkomnet Kjleet." Dit es eene volkomne Kjleedunk, waut wie kjennen haben. Un dise Sort Auntrakjerie, daut es waut ons fält, een bät opptowakjen. Un ekj sie hia nich vondoag om junt Ordninjen väasaten von de utalje Kjleeda. Waut mie wichtich es, daut es daut wie kloa haben, met waut wie ons auntrakjen, waut ons woat no Eewichkjeit nenbrinjen. Un de Bibel rät krakjt von auntrakjen. Dan Efeesa 4, Varsch 24, doa sajcht et: "Trakjt däm nieen Mensch aun, dee waut von Gott jemoakt es." Soo, ons Kjarpa es uk von Gott jemoakt, oba dis niea Mensch, daut es dee, waut wie kjrieen doonen derch ons oola Mensch uttrakjen. Un wan wie hia wellen sajen, dee waut no Gott siene Jerajchtichkjeit jemoakt es, dan woa wie nu mol een bät kjikjen, waut Woarheit es. De Woarheit aun ons es, wäa wie werkjlich sent. Un dit es krakjt miene Froag vondoag: Hast du kloa, daut dien oola Mensch utjetrocken es? Wiels, wan wie dän oola nich haben utjetrocken, dan kaust noch proowen, dän nieen auntotrakjen, oba woat never schaufen. Wiels, wan du doll best, dan kaust du nich Leew eewen. Daut, jleew ekj, hab ekj aul meist aul utjefungen, nich? De Tiet, waut du gaunz doll best, dan es daut kjeene Leew auntotrakjen. Dee mott ieescht rut, dee Wut, un dan kaust du dise Leew auntrakjen. Doawäajen es daut needich, daut wie de Reinjunk haben un daut wie weeten, daut wie utjetrocken sent, un dan kjenn wie ons auntrakjen. Un dise Sort Auntrakjerie, daut haft to doonen met eene Jerajchtichkjeit, soone waut ver Gott jelich es. Efeesa 6, Varsch 13 bat 17, hia rät et uk wada von auntrakjen. Trakjt junt dise rajchte Dinja aun. Un hia sajcht et ieeschtens, daut wie stonen woaren jäajen de schlajchte Dinja. Hia sajcht et jäajen dän Teufel. Wie brucken dise Woarheit auntotrakjen. Soo en Woarheit to läwen. Soo, un wan wie en Woarheit läwen, dan sent wie em Licht. Daut es, wua wie kjennen seenen, wua Woarheit es. Wan wie em Diestren sent, dan weet wie nuscht von waut aula es, waut aula Woarheit es. Wan et ieescht Dach es, dan es ons de Woarheit kloa. Un dit es, waut wie brucken auntotrakjen, daut wie em Licht waundlen un kloa sent, dan hab wie de Woarheit. Un dan Numma twee, de Jerajchtichkjeit. Dee bruck wie auntotrakjen. Soo, hia sent eene Sort Kjleeda, wua ekj von räd, waut wie auntrakjen sellen. Un dan sajcht et, un no daut, dan kjemt dise goode Norecht von Fräd. Soo, hia sent twee Wieed. Eent es Fräd, eent es de goode Norecht. Dee sell wie auntrakjen. Soo, waut meent daut, wan wie de goode Norecht von Fräd auntrakjen doonen? Daut es eene Frädensnorecht, kjenn wie sajen. Un waut een aundren Mensch Fräd jeft. Soo kjenn wie daut, kjenn wie soone Kjleeda droagen, wua een aundra Mensch Fräd kjricht. Dan räd ekj nich von de Kjleeda, waut wie äwa dän Kjarpa streepen, dan näm ekj von de Kjleeda, waut wie rom ons Läwen haben. Waut aunjenäm es, nich bloos sitt. Dan kjikj wie nich met de Uagen soo sea, aus wie moakjen daut, daut de Mensch es aunjetrocken met een Fräd, waut wie feelen kjennen, waut wie beläwen kjennen. Un dan sajcht et daut näakjste, dan sell wie noch eene Beschitzunk von Gloowen haben. Waut meent daut? Onsen Gloowen nich opp de utalje Kjleeda, oba opp ons ennaljet Poat, ons Läwen Poat, waut wie aunjetrocken haben, daut es ons Schutz fa aul de aundre Dinja, aul de teuflische Macht. Dan sajcht et noch, een Helm des Heils. Waut meent daut? Een Helm, daut meent een Dinkj äwa dän Kopp streepen, waut ons beschitzen deit, daut kjeena kaun ons aum Kopp waut doonen, jo? Un dit es daut Heil, ons Kopp, ons Haupt, daut saul beschitzt sennen derch waut? Derch dän Gloowen, derch dän Fräd, derch de Jerajchtichkjeit, doa bennen es een Heil, wua wie jlekjlich kjennen sennen. Un dit es, waut wie auntrakjen sellen. Un dan daut näakjste hab wie de Krauft vom Jeist. Soo, hia sent lots of Kjleeda, kaun ekj sajen, waut wie auntrakjen sellen. Un dan es daut Wuat Gottes, un dit rät von Gott sien Wuat. Un dit meent nich bloos de Bibel läsen, oba wie sellen aunjetrocken sennen met Gott sien Wuat. Soo ons Rot, ons Jäajenstaunt jäajen de teuflische Macht, aules saul Gottes Wuat ut ons rutdachen, jo? Daut es de Sort Auntrakjarie, waut Gottes Wuat lieren deit. Galata 3, Varsch 27: Aul dee, waut jetauft sent, haben Christus aunjetrocken. Daut sent doont, aus daut, hia sajcht et een Jud ooda een Jriech. Ekj kunn sajen, aus daut een bruna ooda een witta Mensch es, aus daut een schwoata ooda een jäla Mensch es. Daut helt sikj krakjt jlikj, woo ons utalich sitt, waut fa eene Kjlia wie haben, oba Christus auntrakjen, doo wie derch reinwauschen. Taufen meent reinwauschen, jo? Daut Wuat Taufe meent unjaducken, em Wota unjaducken. Daut es waut de Taufe haft. Aundasch sajcht et, wäa begroft es, daut meent unja Ieed growen. Un daut es een Biespel, daut meent nich, daut wie onbedinjt motten unjajegroft woaren ooda unjajeduckt woaren. Waut et meent es, wie kjennen mau Christus auntrakjen, wan wie derch dän Gloowen jereinicht sent von am, vejäft sent. Un daut sent doont, om waut fa Mensch sikj daut haundelt. Soo dise Taufe rät von de ennalje Kjleeda, de ennalje Auntrakjen. 1. Korinta 15, 54, hia rät et noch von een Kjleet, waut nich vefulen deit. Soo daut es een Kjleet, waut nich stoaft. Daut es een Kjleet, waut de Woarheit rutdacht. Soo, daut es een Kjleet, waut Krauft haft jäajen Sind. Soo, un dit Kjleet es Jesus Christus. Daut es daut Kjleet, waut wie auntrakjen sellen. Reema 13, Varsch 14: Lot junt daut Licht auntrakjen, soo aus wie met Christus aunjetrocken sent. Soo, dit rät aules von de jeistelje Sorte von Auntrakjen. Soo, ekj well hia Schluss moaken. Wie woaren noch oppstonen toom bäden. Himmlischa Voda, wie danken die vondoag fa soo aus du ons jemoakt hast. Un wie danken die uk fa Mana un Frues. Un wie danken die fa de Kjleeda, de Sort Auntrakjarie, waut du ut dien Wuat rutbrinjen deist. Gaunz besondasch, daut wie ons eewjet Läwen auntrakjen doonen met diene Leew, met diene Jnod, met diene Fräd un Fräd un Jeduld. Oba Har, ekj bäd uk fa ons utalje Kjarpa, waut du jemoakt hast, daut wie aula wudden soone Kjleeda brucken, aus wie kloa haben, daut du dien Tempel west aunjetrocken haben. Har, daut Menschen woaren die lowen fa de Kjleeda, waut wie aus diene Kjinja brucken. Har, sie met ons, daut wie em Jeist op sent un kjikjen kjennen, waut dien Wellen es. Un daut wie soon Läwen hia fieren kjennen, waut aundre Menschen woat trakjen no die, nich no ons. Daut wie niemols derwen soone Kjleeda auntrakjen, daut Menschen ons lowen wudden, väl mea daut dee Gott lowen wudden, daut dee die lowen wudden. Har Jesus, sie met ons, moak ons de Uagen op un leid ons. En Jesu Nomen. Amen. Om miene Staut schenkjt Gott de Har sien Sän. Hee jeef am han en dise schwoare Welt, daut wia een Dach nich aundasch aus vondoag. Doa wia nich Leew, väl Striet un weinich Dankboakjeit. Pina, een faste Hopninj, een faste Sinda, een faste Fräd, dee wie noch es nich, een fasten Sorjen, nich om to strieden, nich om to lieden, een fasten Läwen, een fast fa die un mie. Daut wia ne Leew, ne utnoms groote Leew. Gott jeef sien Sän, daut baste waut hee haud. Hee es ons goot, hee leeft ons soo aus wie sent. Wie han en am de Jnod, waut ons daut Läwen rat. Pina, een fast fa Hopninj, een fast fa Sinda, een fast fa Fräd, dee wie noch es nich, een fasten Sorjen, nich om to strieden, nich am to lieden, een Fast toom Läwen, een Fast fa die un mie. Gott jeef mie Fräd, een deepa Fräd em Hoat, soogoa de Hoad un weisen Fräd en sikj. See sent mie jlikj un doonen daut samen rikj. De Wienachtsdach es noch vondoag aulem jlikj. Wienacht, een Fast fa Hopninj, een Fast fa Sinda, een Fast fa Fräd. De Wienacht es nich een Fast toom Sorjen, nich om to strieden, nich om to lieden. Wienacht es toom dankboa sennen, sikj freien un toom sinjen. De Leew, waut es aum mieeschten talt, de Leew, waut voll Hopninj es. Wienacht, een Fast fa Hopninj, een Fast fa Sinda, een Fast fa Fräd. De Wienacht es nich een Fast toom Sorjen, nich om to strieden, nich om to lieden.